Ja ma väga ei figureeri kuskil ja ma ei väga ei otsi tähelepanu ja ilmselgelt ei talu ka seda väga palju, aga need numbrid on nii pöörased. Ma ei saagi aru tegelikult, kui palju üldse Eesti koondis, kus on võimalik nii palju mängida koondis eest, kus koondis tuleb harva kokku. Mingil perioodil oli tõesti see, et kodus oldi vähem kui kuskil laagris või hotellitoas, nii et jah, me oleme meeldivalt saanud kaarte mängida koos küll. Klubi ikkagi kui nii öelda palgamaksja ei survestanud seda. Kuule mees, puhka, ära mine. Mul tegelikult see süütenöör on väga lühike selles mõttes, et nooremana oli ta veel lühem. Sul olid Endrile mingid agendid asud maksmata, et 2 aastat hiljem ta nimetas sind ja Kreksi ja kangurit peibedeks. Et see lõi siukselt korralikult luukurku, et mis siin veel toimuma hakkab järgmised 2 nädalat, et Armani poest pärast tiitli võitu on sul eluaegne nii-öelda kaart. Fakt on see, et mäng lõppes ära ja meid ei lastud isegi nii-öelda dusiruumi, võeti kõrval ruumi. Olid sul mingi hetk tunne ka, et käed lähevad raudu? Kramoga jah, sai siin natukene maid jagatud mingil hetkel. Tere taas kõik Betsafe spordipodcasti vaatajad. Täna siin, kui korvpalli maailmameistrivõistlused on hoo sisse saanud, on meie vastas Eesti legendaarne korvpallur, kes ei mänginud kunagi maailmameistrivõistlustel, sest Eesti koondis sinna ei jõudnud. Küll aga jõudis ta Euroopa meistrivõistluste finaalturniirile, mängis Eesti koondis 161 kohtumist. Tuli 5 korda Eesti meistriks, 2 korda Itaalia meistriks, Prantsusmaa karikavõitjaks, Prantsusmaa superkarikavõitjaks ja see nimekiri on väga-väga pikk. Palju sul igasuguseid medaleid kodus on. Kristjan Kangur, tere tulemast. Tervist. Kristjan Kangur, sa ei ole mees, kes liiga palju kuskil eetris käib. Seda üllatavam oli minu jaoks uudis, et tuleb selline tegelikult vahva asi, mida Eesti korvpallis võib-olla on vähem, jalgpallis rohkem, selline nii-öelda lõpumäng või ma ei tea, kuidas sa seda ise nimetad. Nüüd see siis tulemas on ja sinu auks. Ei, ma ei saa öelda, et minu auks, et selles mõttes ja ma väga ei figureeri kuskil ja ma ei väga ei otsi tähelepanu ja ilmselgelt ei talu ka seda väga palju, aga nii-öelda see initsiatiiv tuli Kalev Cramo inimeste poolt ja alguses ma natukene puskisin vastu, ma need korrad ütlesin ei, aga siis ma jah, kuidagi üritasin ennast veenda natukene sellega, et esiteks siis ma tõmban joone alle ja enam platsi peale ei tule, et siis taganemisteed ei ole. Kindlasti natukene võibolla intriigi puhuda Tartu Tallinna vahel, et selle asja võiks järjest rohkem üles äratada ja rahvast võibolla rohkem saali kutsuda, et nende jaoks oleks kogu see vastasseis intrigeerivam ja sinu üks kolleeg konkureerivast või teisest podcastist. Sealt üks saatekülaline ja minu kauaaegne kaasvõitle Janar Talts jaanipäeval saunas lubas, et Tartu võidab see aasta ära, nii et noh, vaatame, et võibolla nende nüanssidega võibolla saab kuidagi rahvast rohkem saali ja noh, loomulikult kolmas põhjus oli see, et võibolla omalt poolt siis natukene tänada kõiki kaaselajaid ja kes vähegi toetanud on või pöölt hoidnud või kas või siis teise poole peale. Karjäär on tegelikult pikk, olema ausad. Ei, absoluutselt. 20 aastat rohkem veel. Üsna noorelt sa ikkagi jõudsid päris kõrgele ja sa püsisid teatavas tipus ikka päris pikalt. Üle 20 aasta samas sa mõtled selle aja peale ja selle läinud niimoodi. Absoluutselt. Hooga. Väga kiiresti. Selles mõttes, et ta kiiresti või üks nii-öelda pauguga hakkas ja märkamatult sai läbi ka. Nii et ei, vägev matk on olnud. Vägev matk on olnud kahtlemata ja hakkame praegu sellest koondise numbritest peale. Ma nimetasin selle numbri ära 161 mängu. Sa tead ise väga hästi neid numbrid. 161 koondise eest, Janar Taltsi nimetsid ära, see on siis Eesti nii-öelda rekord hetkel praegu tema käes 168 ja Gregor Arbet siis teie kolmiks siis 159 mängu koondise eest. Need numbrid on nii pöörased, ma ei saagi aru tegelikult, kui palju üldse Eesti koondis, kus on võimalik nii palju mängida koondise eest, kus koondis tuleb harva kokku tegelikult, suhteliselt harva kokku võrreldes klubimängu. Eks see erinevatel aegadel on erinevalt neid mänge olnud ka, et mõni suvi on tihedam olnud, mõni on tagasihoidlikum olnud ja nii edasi, nii edasi. Ma päris täpselt neid numbreid, need on siuksed kõikuvad, aga vähemalt see järjestus on küll selline, et Janar, mina ja Grek siis nii-öelda mängud arvu poolest, aga kui sa neid mänge vaatad, siis sa saad aru, kui palju me oleme üksteisega aega koos veetnud ja mingil perioodil oli tõesti see, et kodus oldi vähem kui kuskil laagris või hotellitoas, nii et jah, me oleme meeldivalt saanud kaarte mängida koos küll. Seda küll. Aga nüüd tuleme selle sama meie praeguse koondise suve juurde, kus on olnud kõneainet teemadel. Pulmad, mis ma siin olen, kui seda ei ole, ma lähen ära, äkki ma ka ei peaks siin mängima ja nii edasi.
Meenuta neid aegu, kui teil oli see koondise kutse. Te ju ka sellest raha ei saanud. Ja tingimused, ma arvan, võrreldes tänase koondisega, olid pisut kehvemad. Et täna Korvpalli Liit panustab ilmselt sellesse A-koondisesse mõne arust, võib-olla isegi liiga palju, aga igal juhul palju rohkem kui teie ajal. Ometi need numbrid tulevad sama kokku. Te ikkagi väga harva ütlesid ei kui üldse. Noh, seal on päris paljud nüansse, et esiteks ma ei taha mingisuguseid erinevaid, kuidas ma ütlen, ajastusi või generatsioone võrrelda. Et need on nagu võrreldamatud selles mõttes, et meie tegime oma asju nii, kuidas saime omal ajal, vaat nüüd hakkab see jutt pihta juba. Aga noh, Excel on selles mõttes, noh, kas või üks detail on nagu see, et kui meie mängisime, oli mõnevõrra keerulisem saada kuskile piiri taha, koondise esindamine ja koondises mängimine oli suurepärane võimalus ennast nii-öelda natukene suuremas korvpallis pilti mängida. Miks arvad, et see tänapäeval nii ei ole? Ei, kindlasti on tänapäeval ka nii, aga lihtsalt aeg on selle võrra muutunud, et ütleme siis Eesti mängijaid jälgitakse kindlasti rohkem, nad on rohkem pildis, on need siis agendid, klubid, skaudid, mis iganes, kõik on läinud järjest nii-öelda avatumaks, kõik vahendid on järjest lihtsamalt kättesaadavaks tehtud, et ma ei saaks öelda, et see nüüd on halb asi, aga võib-olla on jah see, et meie jaoks, ma räägin meie sellest nii-öelda ajast, et meie jaoks oli see üks võimalus ennast reklaamida, ennast näidata, ennast tõestada ja pildile mängida. Hästi palju räägitakse teemal, et kui sa ikkagi juba oled Euroliga klubi mees, et siis tegelikult klubi survestab sind mitte tulema koondisesse. Sinu Euroliga hakkas 2009, Asvel oli, eks? Siis ja. Sa mängisid juba Euroliigat 2009 aasta. Pärast seda siis äkki... Kas oli Baskoonia viimane oli Euroliiga, kus sa mängisid, ja. 2015. Ehk et sinna vahele see 6 aastat jäi. Ometi me ei mäleta, et sa oleksid liiga palju koondisest nagu eemal olnud. Kuidas sul õnnestus tulla? No, formaat oli selles mõttes teine ka, et ma mäletan pool naljaga kirun veel siia maani, et kui minu koondise karjäär hakkas, ütleme siis 20 aastat tagasi, eks ole, siis varasemalt oli samamoodi, koondise aknad olid hooaja sisse ära peidetud, eks ole, oli 2-3 akent ja suvised mängud. Meie saime ka koondisesse nii-öelda ja hakkasime kaela kannatama. Siis muudeti see formaat ainult suvisteks perioodideks, kui me nüüd lõpetasime siin mõned aastat tagasi. Läks asi tagasi, et selles mõttes meie mängude arvu soosis see, et suvisel ajal olid koondise mängud ja meil oli võimalus esindada. Euroliiga, aga klubi, ikkagi kui nii-öelda palgamaks ja ei survestanud seda, kuule mees puhka, ära mine... Me ei taha, et sa koondises mängid. Ei, ütleme, neid signaale tuli loomulikult, et ei soositud või aru saada. Nemad ju maksavad põhipalga ja nemad tahavad seda maksimaalselt toodet, mille nad on endale ostnud, eks ole, kui niimoodi väljendada. Aga jah, kardinaalselt midagi kätte ette ei pandud, pluss alati ennem lepingute sõlmimist saad sa ka ju... läbi rääkida ja omad tingimused öelda, nii et poole jooksu pealt on loomulikult neid keeruline reegleid muuta, aga kui sa teed asjad varakult selgeks, siis pole kellelgi midagi kobiseda. Arbert Talts, Kangur, kolmekesi koos, kui tihti te arutasite ennem kui koondise laager hakkas, et kurat jätaks selle vahele, et Pärnus on palju parem võibolla kella panna. Pärnus on nii parem kella panna, aga ei, selles mõttes, et eks pool naljaga ja teed sellist, et oh, pagan küll, jälle peab ju hakkama trenni tegema, eks selliseid vestlusi oli ikka, aga kui see õige hetk või see päev kätte jõudis, et kui laager hakkas, siis meeleolud muutusid. Ja siis tuli 2019, Supsti, Serbia mäng, ikkagi punkti mäng ja 71-70 võit teie kolmik lõpetas. Ma arvan, see on üks Eesti pallimängud ilusamaid nii-öelda koondisele joone alla tõmbamisi. Ikkagi tähtsas mängus, mitte nii sama kokku kutsutud showmängus ja võtta Serbia vastu ühepunktiline võit. Väga palju magusamalt vist arenit lahkuda ei saa. Ei, see oli vägev, jah. Selles mõttes nii emotsionaalselt, kui üleüldse vaatasid ringi, rahvast oli palju, mängisid ikkagi Euroopa või ütleksime suures pildis ka maailma tipu vastu ja õnnestus võita. Väga raske mäng, super tulemus, just ma ei tea, kas ta oli esimest korda koondises või oli mõned mängud varasemalt teinud Raieste, kes tegelikult alles nii-öelda näpu otsaga katsus seda asja, viiskas otsustava korvi, et kõik laabus nii nagu ideaalis nagu ette nägid. Ja pärast seda nii-öelda koondises
ma arvan, et ju näppi vist oli, et kuule tule tee veel midagi, aga ei läinud. Ja selles mõttes, et meil oli aumeeste kokkulepe Janari ja Kreksiga, et nii on ja samas kuidas ma siis ütlen, loodus tühja kohta ei salli, et loomulikult nooremad tulid ja no, me otsustasime, et võibolla on targem nagu ise otsust lõpetada, kui vaikselt hääbuda. Ja siis tuli see noorem generatsioon peale, kellest nüüd on räägitud nagu ikka rämedaid lugusid. Küll siit nüüd tuleb pauk ja siit tuleb pauk ja need hakkavad nüüd laamendama ja tegema. Tõsi, Euroopa meistrivõistluste finaalturniiril nad jõudsid. Seal nad said, no edasi ei jõudnud. Sul on ka Euroopa meistrivõistluste finaalturniiri kogemus olemas aastas 2015. Sa läksid koondise kaptenina sinna. Aga algviisikus mänge ei alustanud. Räägi, mis 2015 tegelikult juhtus? 2015 oli selles mõttes, et ma füüsiline konditsioon ei olnud nagu päris tippformi lähedanegi, sest et ma olin operatsioonil ennem käinud ja ei olnud veel sellest nagu päris otseselt välja tulnud. Kaks selle operatsiooni, eks? No põhimõtteliselt teine oli 2015 lõpp või algus. Jah, ma räägin, ma olen aastatega väga, väga kehva, et jah, ma julgen öelda, et konditsioon füüsiliselt ei olnud nagu päris see, et jah, olin teinud operatsioonid nii seljale kui ka nii-öelda sportlase song, mis oli sellest tingitud, et lihtsalt ajaliselt ei jõudnud ennast tippvormi viia. Jutud, et läks seal ütlemiseks tippmängijate ja treenerite osakonna vahel peavad paika juba? Ei. Selle koha pealt küll mitte. Eks alati mingitel perioodidel on võibolla teatavad lahkelisid, aga ütlemiseks kindlasti mitte ei läinud. Et selle koha pealt me ju tundsime nii treenerite pool kui mängijad, kõik me olime juba pikki aastaid koos olnud, et mingit intriigi või mingit jama seal küll ei olnud. Et kui vahel öeldi mõni krõbedam sõna ühelt või teiselt poolt, siis tunni või paari pärast oli see unustatud, et ei, sellest muret ei olnud. Kui kiiresti see meelest ära läks, et publik teid esimeste mängudele välja vilistas? Ei, eks see ikkagi oli see selles mõttes, et ega ta ju meeldib ei ole. Ainu. Ma saan inimestest aru, et siuke suur turniir toodi kodule päris kätte või lähedale, eks ole. Inimesed raiskasid aega, raha, kõike sinna tuleku peale ja alguses nii öelda pidid pettuma. No, nende reaktsioon on arusaadavalt selline nii-öelda, mis paneb vilistama, aga ei, ega ta loomulikult lihtne ei olnud, et sa loodad ju, et oma fännid sind toetavad ja nii heas kui halvas ja kui tuleb selline kriitika, siis ega seda ei ole lihtne alla neelata, aga mis seal ikka, selline me töö on. Ometi, turniiri käigus tekkis lõpuni ikkagi šants ja mängud, noh, näiteks Leedu ja lõpukai Läti esimene poolaeg, kõik see oli juba ikka täitsa äge ja. Näed sa tagant järgi kuidagi, et midagi tehti nagu sellel turniiril võibolla nagu valesti. Kas oleks võinud tagant järgi midagi teistmoodi teha, et me oleks ikkagi kedagi ära näpistanud veel? Tagant järgi tarkus on alati siukene. Aga seda on hea teada. Jah, aga noh, ei, selles mõttes, et eks see oli ju tegelikult meie kõigi jaoks üpris kuus kogemus. Et me ei olnud ju EM-il käinud, me ei teanud, mida oodata, kuidas, mis, kes läks võibolla sellise suhtumisega, et küll me siit edasi läheme, mõni võibolla väristas kätt, noh, teiste inimeste sisse ma ei näe, eks ole, aga ja eks kõik asjad nagu võibolla kokku, et ma ei saaks öelda, et me ei olnud nendeks mängudeks valmis, loomulikult me tegime ettevalmistuse ja nii edasi, aga näed, jooksime kindlasti ja esimesed mängud latijalt läbi, võibolla siis kohanesime, tegime omad korrektuurid ja nii edasi ja lõpp oli juba siuke nipa-napa. Sa olid kapten? Kapten, jah. Mida kapten koodises teeb teistmoodi kui tavamängija? Ega mis ta ikka teeb, ega ta ju ei tee midagi muud erilist rohkem, et võibolla lihtsalt, kuidas ma ütlen, mängija poolest või üleüldse on nagu vastutust rohkem ja toetada nooremaid, võibolla olla vahepeal treenerite ja mängijate vahel üli ja nii edasi, et ega seal nüüd ära ütlemata palju nii-öelda rohkem kohustusi ei ole. Kuidas kossukoondi siis kapten määratakse? Mängijad valivad või treenerite staff ütleb, sina oled? Ega see vist on rohkem ja treenerite poole pealt tulnud üldjuhul, et eks on erinevaid stiile ka, aga mina olen kokku puutunud pigem sellega, et jah, et ikkagi treenerid ja võibolla siis muu staff nagu valib.
Sa oled öelnud, noh, mis te öelnud, me teame kõik, et sa oled suhtu tagasöödlik vend just kui nii-öelda avalikus ees. Aga... Muidu ei ole. Muidu võibolla ei ole, me ei tea seda. Aga kui me meenutame su karjääri algushetki ja näiteks ühes koondiselaagris käelu purustamist löögiga vastu seina, siis... Kus seda tead? Kus seda ei tea siis? Kurat, siis ikkagi nagu mingit, kuskil see süütenööri ots on ka sinul, et sa nagu plahvatad mingil hetkel. Ei, eks mul tegelikult see süütenöör on väga lühike selles mõttes, et nooremana oli ta veel lühem, et eks see selle rumaluse võib panna nooruse lolluse ka kategooriasse, et aga sain omad vitsad, et siia maani on näha. Siia maani on näha? Ei, no jah, selles mõttes. Sul kasvab täna kodus üks noor korvpallur, kes nädalavahetusel pani Lätis mingi 30 plus punkti. Ma arvan, et sa nii noorelt vist polnud veel isegi vist midagi teid või kodus. Ei, absoluutselt selles mõttes. Kuidas ta saad alle nii öelda seda süütenööri pikkust seletud? Et... No eks ma üritangi tuua, selles mõttes on mul eelis, et ma saan oma nahal tuua talle lolle näiteid, eks ole, et kuidas mitte teha, et ma ei pea midagi välja mõtlema, vaid räägin nii nagu asi on ja loodetavasti võtab ta siis õppust. Kuulatakse? Üldjuhul küll, jah. Eks vanus ja iga on selline, kui võibolla infot ei võeta nii palju vastu ja ühest kõrvast sisse teisest välja, aga suures pildis küll, jah. Oli teil teisi valikuid ka kui korvpall? No ilmselt mitte. Või ta tahtis ise? See oli jah, selles mõttes, et ma oleme proovinud või ta on erinevates trennides käinud ja nii edasi, aga noh, kui see on sul ikkagi... Kuidas ma siis ütlen? Muidu öeldakse ema piimaga, aga siis geneetiliselt sisse kodeeritud ja ta väiksest maast madalast on saalis elanud nii minu mängudel kui trennidel, et siis noh, see on paratamatus. Mängudel kaasas sa vaatamast käid või ei lubata? Ma tean sellised poissi ka, kes ei luba. Ei, mul seda muret ei ole, et ikka lubatakse, et ma üritan tagasoidlikuks jääda ja mitte teda siis mängu ajal segada, et eks loomulikult ta vahepeal vaatab sellise küsiva pilguga või siis mis iganes pilguga, et ma üritan mitte hinnanguid anda seal platsi kõrvalt, et lasen tal endal toimetada ja õppida. Itaalia tervikuna riigina ei ole Eesti korvpalluritel üldse võõras. Ka Eesti jalgpallur tippjalgpallur Ragnar Klavan, kes seal. Suurepärane riik, oleks ka ise korduvalt sinna sattunud, mulle väga meeldib ja ilmselt väga paljudele kossumeestele ka meeldib. Kõik see, mis seal on. Sa veetsid Itaalias lõpuks, no põhimõtteliselt äkki 7 aastat või? Jah, see jah, suurusjärg. Suurusjärg sinna, seitse, jah. Mõtteid sinna jääda üldse. Oli või oli. Olnud? Oli selles mõttes, et mingil hetkel, kui poiss kooliealiseks sai, siis oligi mõtte koht, et kas jääda sinna või tulla tagasi ja otsus tuli siiski, et tahaks temast eestlast kasvatada. Et tulime tagasi, ta läks teise klassi ja siis me oleme nagu paikseks jäänud siia. Et aga jah, need mõtted sinna jääda olid ikkagi päris tugevad. Aga mis siis ikkagi? Praegu hetkel nüüd töötu tagasi olnud, pakun siin 6 aastat, et... Mõtteid, et kurat vale otsus? Ei, mis alati saab igale poole minna, et see ei ole enam selline aeg, mis iganes oli 20-30 aastat tagasi, et nüüd on ju kõik piirid lahti ja mis iganes, et kui sa tahad, pane seljakot selga ja hakka siit minema ja vaata, kus Soome lõpetad. Et see, mis toimub täna Venema ja Ukraina vahel, see sind ei hirmuta, et miks me siin oleme? Ei hirmuta. Läheme selle välisma karjääri juurde edasi. Sa läksid suhteliselt noorena, läksid kõigepealt Saksamaale. Ja. Et nüüd sa ütlesid ka, et tänapäeval on noortel meestel minna võimalik piiri taha, võib-olla lihtsamegi kui sul. Sinu välismaale minek oli hästi, noh, 2004 äkki või? No noore mehena, ikkagi Saksamaale. Räägi sellest kogemusest, et kui hirmutav see oli. Tegelikult ju sind ei võetud sinna kui õpipoissi, vaid võeti ikkagi kui mängumeest. Eks ta algul oli ikkagi selles mõttes šokk, et läksid siit Eestist, aga sul ei olnud ju ettekujutust, mis seal kuskil piirid aga toimub, et mis see liiga tase on, mis võistkonna tase on, kuidas treenitakse ja nii edasi. Et algul võttis ta ikkagi aega kohanamiseks ja nii edasi. Ja sellises vanuses on tihti peale ootused ja lootused on suuremad, kui sul reaalne pilt on ja meri on natuke rohkem põlvini kui muidu, et seal alguses loomulikult ei olnud lihtne, et koduigatsus ja nii edasi keskkonnavahetus mängisid rolli, aga ma absoluutselt ei kahetse, et me sinna läksime järjekordselt 3 nime, eks ole, Kreks, mina ja Janar, et ma arvan, et me saime sealt hea karastuse ja päris palju õppisime.
Kuidas sa käis üldse tol hetkel? Meenuta, kuidas sul oli, mis moodi see telefonikõne välja nägi? Kuule, Kangur, me tahame sind Saksamaale. Kes see üldse oli? Kes, kuidas sul agendid? Tolle ajal see agendimaailm oli vist väga teistmoodi kui täna. Jah, tollel hetkel tegutses üks Leedu agentuur, kes tegi siis Eestis koostööd, Eesti kontaktisik või agent või kuidas iganes seda nimetada oli Eino Enden. Ja läbi tema siis tekkisid sellised võimalused. Kõigepealt me käisime testimas Kreksiga, seal olime nädalakese. Hiljem võeti minuga ühendust, mina läksin tagasi, Kreksil tekkis võimalus Würzburgi minna ja Janaril siis Kölni ja tema tegi täitsa 3-aastase lepingu, et meie tegime esialgu 1-aastase ja järgmisel hooajal siis või järgmisel suvel siis leppisime uuesti kokku, et ma jätkan 1 aasta veel seal. Kas sul olid Endrile mingid agendid asud maksmata, et 2 aastat hiljem ta nimetas sind ja Kreksi ja Kangurit peibedeks? Ei jäänud. Selles mõttes ei jäänud, et seda ma ei tea, eks seda peab tema käest küsima ja ma üldse ei võta seda enam selles mõttes südamesse, et tagantjärgi on sellest kasu on, loomulikult on sel teemal natukene jahutud või heietatud, aga järelikult siis, kui ta nii arvas, siis nii oli. Kas see, kui sellised väljaütlemised tulevad, pigem motiveerib või pigem võtab nagu täitsa tuju ära? See on väga personaalne. Absoluutselt. Ei, mind motiveerib selles mõttes, et mis tuju siin ikka ära võtta on selles mõttes, et see on minu töö ja minu hobi ja minu nii-öelda asi, millega ma tegelen ja kui selline asi tuju ära võtaks, siis oleks nagu pahasti, ma arvan. Sa tulid Saksamaalt tagasi uuesti Kalev Cramosse ja siin ootas ees võib-olla natukene teistmoodi treener ka mingil hetkel. Ma lähen Veseli Matitsi juurde. Mm-hmm. Et kui sa üldse neid treenerid oma karjääri jooksul üles rivistad, gümnaasiumi ajal siis Jaanus Lefkoi, Andres Sõber on su juures olnud. Kerde Üllar ja siis Veseli Matits, ma olen Saksamaa treenerit, ma ei mäheta, aga ütleme siin Eestis, eks ole. Mm-hmm. Et Matits siis paneksid ikkagi, mis kategoorias see mennaks? Ma paneksin ta ühe värvikama kuju kategooriasse, et ta oli jah, noh, esiteks oli ju meie kõige jaoks Serbia kool ja see oli nagu kõik uus ja tema meetodid olid tihti pealuseks, et meie jaoks võib-olla jah, sellised huvitavad. Näiteks, mis on huvitav? Aga mul on niimoodi kohe raske näiteid tuua, aga ei, ta oli hästi siuke seinas seina kuju ja korvpalli teadmistel ka kindlasti oli neid palju, aga ta oli hästi nõudlik ja hästi nõudlik oli pigem ta klubi suhtes, et tal oli hästi palju võimalusi vaja luua, nii et aga ei. Seisis mängijate ees siis või tahtsid seisis enda ees pigem? Pigem seisis ta enda ees. Ehk siis hea auto, normaalne korter. Jah, umbes nii, jah, selles mõttes. Et ega ma ka kõiki detaile ei tea, eks ole. Mina kui mängijana lihtsalt nägin kõrvalt ja annan hinnangut, aga jah, selline kuvant temast jäi. Aga töökultuuri mõttes, kui palju ta muutis, kui palju ta sinu nagu arusaamist korvpallist muutis või sellest, mida tähendab üks profi korvpallur olek, et tõida mingisuguse nagu mingi murrangu. Me jõuame näiteks hiljem selle juurde, et sa olid mingil hetkel Euroliigas, sa viskasid ühel hooajal 23 tabavat 3 punkti viset protsendiga 56. Et kui me vaatame seda protsenti, seda tabatud arvu, siis tegelikult ikka nagu väga mega tulemus Euroliigas. Ja selles mõttes kindlasti ta tõi... No tegelikult ütleme nii, et ükste puha, kes välistreener tuleb ju Eestis, seda midagi uut toob alati kaasa, eks? Et kas ta nüüd mingit tohutult asju... Noh, kui ma tagantjärgi mõtlen, et kas ta midagi uut tõi sellel hetkel, ja loomulikult ta tõi, aga praeguses hetkeks ma mõtlen, et ega ta nagu midagi originaalselt nüüd ei olnud, et eks temaga oli oma pika tee käinud ja kuskilt oskusi või teadmisi omandanud, aga selle viske koha pealt, jah, mul on nagu nii-öelda suur tänu nii-öelda, tegelikult tahaksin öelda Priit Venele, kes oli tollel ajal abitreener. Ja kellega me siis nokitsesime ennem trenni ja peale trenni nii-öelda viske kallal ja tema tõesti aitas mind palju nende nii-öelda tehniliste detailidega ja hiljem on sellest kasu olnud. Ja. Kui palju tegelikult sa näed, et sellist individuaalset tööd, mida täna ilmselt ma pakun, võib-olla nooremad mehed nüüd jälle teevad kuidagi, aga mingil hetkel see vist väga moodne ei olnud, ma ei tea. Või aidla vastu mulle? Ma ei oska öelda, ma ei tea, kuidas
siin mõni aeg tagasi oli ja nii edasi, nii edasi. Noh, eks tihti peale on, kuidas ma ütlen, no nüüd tuleb see natuke selline hala jutt, aga Eesti korvpallis on tihti peale see viga, et kõik asjad on loetud. Ma pean rahalisest ressurssi ja võimlate ja saalide kättesaadavust, eks ole. Et kui sa tahad individuaalselt tööd teha, siis sul peab olema, kui sul on näiteks õhtune treen 2 tundi, on ju. See tähendab seda, et sul vähemalt saali aeg peab olema 3 tundi, et sa jõuaksid kas ennem treeni või peale treeni midagi teha. Tihti peale kõik iga kopikas on loetud ja võib-olla ei ole seda võimalust, et algab trenn sellel ajal ja sellel ajal lõpeb ja midagi muud teha ei saa. Ja pluss veel praegusel hetkel ma arvan, on treening graafikud või tähendab mängude graafikud, sorry, on niivõrd tihedad, et sul ei jää lihtsalt ajalist ressurssi millegiga teha. Sul ei ole aega teha, et kas sa iga vaba hetke kasutad endal taastumiseks, puhkamiseks või siis sul ongi teised trennid. Kui me võtame graafikud... Aga kus siis heaks saab lõpuks? Sa ju pead tegema. Tegelikult sa pead tegema individuaalset tööd. Absoluutselt. No, tihti peale on see USAs on see hästi ju populaarne ja tegelikult ka Eestis, et suvine aeg on see. Et siis, kui sul on puhkeperiood nii-öelda hooajast, et siis sa nokitsed nende nii-öelda vajaminevate detailide kallal. No siis on koondis ju. Siis on koondis. Noh, praegusel hetkel on ju viimased aastad väga hästi toimunud nii-öelda korvpalli kodu ja see on väga super asi, et isegi vaiksemal perioodil alati ju seal toimub midagi, on see siis tehnilised detailid, mis iganes. Saab saali minna. Saab saali minna, kes tahab, see läheb, teeb tööd, saab paremaks. Et see on tegelikult suurepärane võimalus. On neid, kes ütlevad, et seda pole vaja, sa vaidled sellele vastu? Jaa, absoluutselt. Mina küll ei saa aru, miks seda vaja ei läheks. Mina olen täiesti selle poolt, selles mõttes, et mängijad saavad kokku, neil on treener, kes neid juhendab, annab nõu, aitab, ma ei näe mitte ühtegi negatiivset külge selles. Toijala tulek Eesti koondisesse tõi ka selle korvpalli kodu nii-öelda. Sokkuajastul seda ei olnud, sokkuajastul olid surmalaagrid. Nimeta neid surmalaagrid, olid need siis nii surmalaagrid sinu mõistes ka või ei olnud? Ei, ega nad lihtsad ei olnud, selles mõttes, et treeningmahud ja asjad olid päris korralikud, jällegi tulen sinna tagasi, et see oli sellel ajastul, tänapäeval on metoodika absoluutselt teissuguseks muutunud, et kui tollel hetkel me sõitsime Soome sinna 2,5 nädalaks, 3 nädalaks ja jooksime pikkamaad ja staadini peal ringe ja mis see pikkmaa oli? Pikkmaa oli, minu jaoks oli ta pikkmaa, selles mõttes, et siuke esimene päev, kui me läksime Soome, ütleme, see oli siis Üvasküla juures seal taga kaugel, eks ole, pikk matk siit. See on trampliine ka, kus sa hooga üle joosta. Jah, absoluutselt, kõrget lendu, eks. Jõudsime sinna, lasti meil paar tunnikest puhata, siis öeldi, et teeme ühe jooksu ka, et selline lõdvestav jooks nii-öelda või... Noh, tead pikk päev, et igistad välja. Siis oli 5-6 kilometrit ring, tiksusime selle ära, no tore, ja nüüd siis järgmisena teeme aja peale selle sama ringi. Ja siis tegime selle ka ära ja lõpuks siis öeldi, et teeme siis kolmandal igaks juks veel nagu niisugune relaxiks, et lõdvestuseks ka, et esimene päev sa oled 10 tundi reisinud ja siis tõmbad siukene 15-18 kilometrit, et see lõi siukselt korralikult luukurku, et mis siin veel toimum hakkab järgmised 2 nädalat, aga ei, pikka jooksu tehti seal kõvasti füüsilist staadioni peal erinevaid intervalltreeninguid ja nii edasi. Et kui sa praegusel hetkel mõtled, siis igal pool on kõik see konditsiooni parandamise treeningud ja need on läinud ainult saalis. Et pikka jooksu enam väga palju ei arrastata, staadioni peal sporti ei arrastata, kõik asjad toimuvad platsi peal. Jaa, mõtle, sa räägid praegu sellest, põhimõtteliselt me räägime nagu oleks mustvalge televiisor ja värviline televiisor. See aeg tegelikult ei ole ju nii suur see ajaaken, kus see muutus on toimunud. Kas tegelikult oli see muutus mujal juba olemas varem? Me lihtsalt tagusime mingit Nõukogude Liidu süsteemi või mis asja see oli? Ei, see oli pigem, ma arvan, mingil hetkel tuligi lihtsalt puhtalt teaduslikult tõestati ära spordivaldkonnas või korvpalli selles, et isegi esimene aasta kindlasti, kui mitte teinegi aasta, täpselt sama meetodiga tehti Itaalias. Aha. Ja siis järsku hakati muutma neid asju, et mis ei välist, et praegu ka tehakse loomulikult, aga mitte nii suures mahus. Et kuidagi jah, võibolla siis sportiteadus ja mingid asjad on nagu niivõrd palju muutunud või efektiivsemaks läinud. No mingis mõttes sa saad ikkagi öelda, vaata, sa oled nagu näinud nagu telefoni tuleku ära ja nüüd oled nutitelefoniga ära näinud. No jah, pigem piipar ja siis telefoneks. Jah, et midagi sellist on ju, et samamoodi siis ka
nii lühikese aja jooksul ikkagi, mis see on, see 20 aastat on muutunud täielikult siis nagu Kossu ettevalmistus. Ja, absoluutselt, jah. Läheme Itaaliasse korra või sinna veel, et see Asvelli aeg ja suhteliselt lühikseks, et ta ei olnud väga piksul, aga siis järsku tuli see Itaalia ja kui sealt võtad neid treenereid, siis kuidas ma nüüd äeldan, Luca Banchi või? Luca Banchi. Julged sa öelda, et tema on sinu karjääri üks selliseid, noh, mingis mõttes ikkagi põhitreenerid olnud. Et sinna, kuhu läks tema, sinna läksid ka mingisugused, kes sina kaasa. No, nii ja naa, eks seal ongi, kui sa ennem ütlesid, et Euroliiga või kuidagi mainisid seal, siis ega Euroliigas, tegelikult on nii, et no, suures pildis, kui sa saad Itaalia liigasse jala ukse vahele, teed rahuldatavad numbrid, mängid ennast pildile, siis sa võid sinna ringkonda jääda tiirlema päris mõnekski aastaks, eks ole, sama asi on Hispaania. Noh, ütleme kõrgliigadega on alati nii, eks, et kui otsitakse legionääri, siis vaadatakse, et kas ta on siin liigas juba mänginud, kas ta on siin hakkama saanud, on, noh, nii olda ei ole nii suurt riski, eks. Ja sama asi on tegelikult ka Euroliigas, et kui sa suudad seal jala ukse vahele saada, siis saad erinevaid pakkumisi ja nii edasi, nii edasi, et ju siis talle selles mõttes Euroliiga mõistes sobis minu stiil, minule sobis tema stiil, eks ole. Noh, meie koostöö oli okei, et sellepärast me nii-öelda käisimegi. Sa tulid, siin tulis kolm klubi eli põhimõtteliselt on ju. Siena, Varese, Milano. Ja, noh, kõigepealt ma läksin Bolognasse ka peale Prantsusmaa ja lõppu, et seal ma tegelikult saingi, mida ma tagant järgi mõtlen, et see oli ääretult hea otsus, et ma sinna läksin, sest mul sai Prantsusmaa aeg läbi, ma oleksin võinud tulla koju puhkama, tekis võimalus, et miks mitte kuu aega seal playoffe mängida, need mängud õnnestusid, ma suutsin seal turul ennast nii-öelda näidata. Ja sealt hakkas kõik peale, jah. Itaalia meistriks te tulite Milanoga ja kui me täna mõtleme, et noh, Milano meeskond on nii-öelda regulaar Euroliiga sats ja noh, ikka rikas sats ja nii edasi, on ju, siis tol hetkel see meistritiitel oli klubile vist 23 aasta jooksul esimene või viimati vist mingi 96 aasta. Räägi, mida see tähendas nagu klubile ja siis ka mängijatele, et te tegite selle ikkagi lõpuks ära. Ei, see oli selles mõttes, oli vägev emotsioon, et kui ma võrdlen aasta varasemaga, kui me tulime Sienaga meistriks, siis Siena oli see regulaarne võitja. Ja te panite siis finaalis Sienal ära? Just. Nii, jätka. Et noh, seal oli see iga, noh, ma ei saaks öelda igapäevane, aga oldi harjunud juba, et võidetakse, kõik oli, noh, siiski tore on ju alati võita ja tähistada ja nii edasi, aga jah, Milano jooks oli see ootus. Pikka aega olnud juba ja ega see ei olnud ka lihtne hooaeg, et meil oli võistkond päris korralikult komplekteeritud üles ehitatud. Euroliigas saime valuselt vastu näppe kodus, kui Final Four toimus, et me ei saanud sinna Maccabi käest nii-öelda putku. Et aga noh, Milanal on alati, kuidas ma ütlen, kohustus või survem võita, et ega see ei ole lihtne seal mängida. Oli ka siis juba või? Jaa, absoluutselt, seal on alati. Kuna eelarve on teistest ikkagi siiski suurem või vähemalt tollel hetkel praegu võibolla Bologna juba natukene konkureerib, siis seal on alati surve nii fännide kui üle üldse selle nii-öelda pildi poolt, et ta ongi vaieldamatult number üks võistkond Itaalias ja seal ei ole muud varianti kunagi, kui sa pead võitma. Ehk et see 23 aastat ilma võidut olemist, kui kohus on kogu aeg ikkagi nagu uskunud võita, jube pikk aeg. Jõhker, et selles mõttes, noh, tagant järgi jällegi mõeldes, et noh, kes seda asja on nagu väga palju vedanud või oma ressursse sinna pannud on Giorgio Armani, eks ole, oma rahakotiga. Tohutult. Vägagi. Et tal on ka olnud kannatust, okei, tal on seal muud erilised huvid mängus, eks ole, et ega ta päris nagu patriotismis seda ei tee, aga sellegi poolest, et tal on olnud kannatust ja huvi nagu seda asja üleval hoida. Te omale vanameistega juba saite kokku ka. Pärast võitu käis mingisugune... Ja pärast võitu peal igat mängu tegelikult käis müts maha. Muidugi tema väga hea, oli sellel ajal eakas ja tänase päeva nii eakas, et ta oli iga mäng kohal. Olenemata sellest, kas oli kohaliku liigamäng või euroliigamäng, ta alati istus seal ja kuidagi selline traditsioon oli või
mis iganes pandi peale mängu käed kokku ja loomulikult plaksutati fännidele ja tänati ja siis mindi kummardati või õigemini suruti käed vana jumalal ka, et ta oli ja alati kohal ja väga suur respekt selle pärast. Armani poest pärast tiitli võitu on sul eluaegne nii-öelda kaart, sa saad võtta kõike, mida tahad, piiramatult. Ei ole, ilmselgelt ei ole. Ei ole Armanist ega kuskilt mujalt. Toho. Jah, võt nii on asjad. Uskumalt. Aga tasus ikkagi Armanis mängida. Ma mõtlen oma karjääri jooksul teenitud rahaga. Ilmselgelt sa nagu kurta ei saa või jäädi sul kuskilt võlgu ka? Ei, ikka jäädi. Ikka jäädi selles mõttes, et kas või sealt samuseltki seena aastast tuli päris selles mõttes suured käärid, et klubi president või eestvedaja ja tegi natukene pätti nii öelda. Ja selle saadi karistada ka? Selle eest saadi karistada, ta vist on siia maani veel koduaristis. Ma ei tea muidugi viimaseid uudiseid, aga tema keeras seal päris suure käki kokku nii öelda, et sealt õnnestus ja nii-öelda suur miinus kirjutada, plus hiljem veel oli korralikult nii-öelda peavalu või tegemist nii-öelda Itaalia maksupolitsei või maksuametiga, et härra ei olnud suvatsenud seal poole peal ka nii-öelda makse maksta ja nii edasi. Nii et see tuli mängijate kraesseleks ka või? Paljuskili jah, mängijate, aga noh, me õnneks, kuidas me siis ütlen, noh, huvitav seik oli selles mõttes, et me mängisime Siena veel tegutses järgmine aasta veel edasi. Meie olime siis juba, kes meil seal olid, siis Panki, Häket, Moss, mina, meie füüska nii-öelda treener, kes me siis Sienast läksime sinna edasi, mängisime, kas see oli poolfinaal või finaal? Siena vastu. Siis see vist oli finaal. Ja Siena see oli mäng ja siis poole mängu pealt öeldi või kuidagi tuli mingisugune signaal, et teie viiekesi, et teie nüüd peale mängu oodake natukene. Poole mängu pealt? No midagi taolist ja kas see oli poole pealt? No ühesõnaga ennem lõppu. Noh, ma ei tea, kas see oli siis tahtlik tegutsemine natukene meid võibolla häirida või mis iganes, aga noh, fakt on see, et mäng lõppes ära ja meid ei lastud isegi nii-öelda tussi ruumi, võeti kõrval ruumi ja siis hakati, noh, kus ma siis ütlen, peedistama on vale sõna, aga... Te olite viiekesi koos või? Me olime viiekesi koos ja siis seletati meile kõigepealt ära ja siis viidi eraldi kabinetidesse või ruumidesse ja siis seal natukene uuriti ja tegelikult noh, see protsess võttis ikkagi mõni aega nii-öelda hilisemalt ka, et aga saime selle mure murtud. Oli sul mingi hetk tunne ka, et käed lähevad raudu ja täitsa tühja koha pealt pannakse sind äkki putkasse? Ei, seda muret mul ei olnud selles mõttes, et see jama, mis oli korraldatud, ei olnud nagu meie poolt ja see ei olnud nagu meie süül, nii et meil oli lihtsalt vaja tõestada, et meie ei ole sellega seotud ju kogu lugu. Kes sul aitab elus selliste asjadega? Saad sa ka need asjad kõik ise hakkama, kui sa oled kuskil nii-öelda sulle oleks see võlgu, lööd sa ise rusikale auale või väga paljud sportlased jäävad ju ätta? Agendid petavad, kõik petavad, noh, rahad petavad. Minul on selle koha pealt nagu väga pedanud agendiga, et Riit Noponen on mind alati aidanud. Üldjuhul on see ka, kui on mõni selline, täpselt selline võlgujäämise mure olnud, siis see on siiski tema töö või kohustus olnud ja tema on oma tööd tegelikult väga hästi teinud, nii et klubide jaoks ei ole ta kindlasti olnud võibolla meeldiv koosnepartner sellepärast, et tema seisab alati mängija huvide eest, mis on ka väga hõige. Nii et selliste murede puhul tema oli minu number üks abimees alati. Mingi pahandus oli sul Kraamoga ka? Kraamoga võis küll olla, jah. Kuidas see lahenes? Lahenes kenasti. Ehk siis? Ei, seal ei pidanud Riit. Selline kokkulepe oli meil mul tema ka alati, et Eestis nii-öelda, kui on asja ajamised, siis ma ajan ise, et tema toimetab ikkagi välisturul, et Kraamoga ja sai siin natukene maid jagatud mingil hetkel. Õiguse sinu poolele või tuute keskpõrandal kokku? Ütleme keskpõrandal kokku. Aga tänaval Kraamomehi näed, ütled tere ka või keerata? Jah, ei, absoluutselt loomulikult. Mul on väga,
väga suur respekt enda vastu, et nad on seda vankrit nii kaua vedanud ja loodetavasti on neil veel jaksu edaspidigi seda teha. Et kui neid ei oleks, siis ma arvan, Eesti korvpallimaastik või klubi korvpallimaastik oleks väga palju kaotanud. Nii et ei, mul on nendega väga okei suhted ja kõik on tip-top. Läheme korra tagasi sinna Itaalia aastatesse veel. Me sellest natuke hüppasime üle sinna, kus sa juba võitsid Milanoga selle tiitliga. Varem sa mängisid ka Siena eest. Et Siena Montepaschi oli tolle hetkel ikkagi No ikka Euroliigas ikka tegija meeskond. Ja. Simone Pianigiani, selline treener, kui sa Vesterin Matitsist midagi rääkisid, siis Simone all sul õnnestus ju ka olla. Ei õnnestud tema? Ei. Kordagi? Ei. Siis oligi, siis muudeti juba, siis tasapisi. Pianigiani oli, hakkas... Kas ta on seel hetkel, kui sind välja laenati Varesesse, sealt, siis ta ei oli ometi? Ja, siis ta oli. Ja, aga siis, mängis, siis, sa mängid taga? Ei. Siis tuligi Luka Panki tuli juba peatreeneriks, kes oli temal olnud aastaid varasemalt abitreener ja noh, tegelikult ma ei tea, kas need jutud vastavad tõele või mitte, aga noh, tegelikult oli juba Panki pikemalt aega olnud tegelikult number üks ja Pianigiani oli pigem see nägu, kes toimetas. Tänaseks on üks mees jõudnud omadega äkki Sloveeniasse, Pianigiani vist on kuskil seal. Ma ei oska öelda. Või Horvaatias kuskil midagi sellist. Võibolla. Ja Luka Panki on ühtlasi ka Läti koondise peatreener. Mm-hmm. Samal ajal klubitreener ja Läti koondise peatreener. Mm-hmm. Ehk et kaks ametit saab nagu kokku panna küll. No sõltub ju kindlasti, kuidas sul on klubidega kokkuleppe ja federatsiooniga, pluss veel see, et kui suur koormus sul on. Et Itaalia liigas, kui sa oled treener, sul on üks mäng nädalas, noh, see ei ole maailma kõige suurem koormus. Et kui sinna võibolla lisanduksid mõned eurosarjad või välismängud või välisliigad tähendab, noh, siis läheks ilmselgelt keeruliseks, aga ma kipun arvama selles mõttes, et noh, kuna ta on Läti koondise peatreener, siis tegelikult ka ju igapäevaseid asju ja nii-öelda silma peal hoiavad tema abitreenerid, kes on siis VEF-ist ja äkki Liepajast või kes iganes. Et noh, nemad hoiavad teda asjadega kursis ja ma arvan, et nende koostöö toimib. Vaatame nüüd, varsti hakkavad mängud pihta, vaatame, kuidas neil läheb. No läks pahasti, Porzingis juba sai nii-öelda vigastuse ja ei läinud. Ja aga neil muidu üleüldiselt on ka neil päris tumine sats, nii et vaatame. No vaatame, jah, et viimane kohtumine Leeduga läks küll aia taha, aga see oli kontrollmäng, et punktimängud hakkavad alles nüüd peale. Suhtate pankiga edasi tänapäeval ka veel või on kõik sidemed katkenud? Ei, selles mõttes ja igapäevaselt me loomulikult ei kirjuta, aga viimane vestlus oli meil, või õigemini kirjutasime telefoni teel, oli siin mõned kuud tagasi, kui me mängisime Eesti-Läti liigas Liepajaga ja ta juhtus seda mängu nägema. Ma ei mäleta, kas ta oli Lätis või mitte, ma kõike seda vestlust ei mäleta, aga igal juhul ta vaatas seda, kuna seal mängis ka keegi potentsiaalne Läti koondise mängija. Ja siis me ikkagi natukene kirjutasime ja ei, ma olen teda kohanud ka, siis kui me Pärnuga olime, mis see oli Eesti-Läti liiga, kas see oli Final Four vist või midagi sellist, et siis juhtusime seal hotellis koos olema ja nii edasi, et telefoninumbrid on meil olemas ja... Kui Läti jõuab nüüd play-offi, sa saadad õnnitlust. Absoluutselt. Kahtlemata. Üldse, kui palju sul on meeletult nagu aastaid välismaal väga palju meeskonna liikmeid, kellega sa koos oled mänginud, on sealt jäänud nagu mingid nagu sõpru ka või kuidas see profimaailmas nii tõsiselt asemel mängib? Tohutud egopaugud, noh, ikkagi kõik on koos, eks? On seal nagu mingid sõbravärki ka lõpuks? Ei, ikka on. Selles mõttes, et tegiks igas võistkonnas, kui seal legionär, siis kellegiga sul ikkagi päeva lõpuks ju nii-öelda klapi peaks ole ja leiad ühise keele ja ei, sellised inimesi on ju aastate jooksul palju kogunenud. Kas ma nendega igapäevaselt suhtlen? Ei, pigem mitte, sellepärast, et muud toimetused ja asjad on ju ka vaja teha, aga kui on mingisugused tähtpäevad või mõned siuksed lahedad sündmused, siis loomulikult soovid õnne või tervitad ja nii edasi. Et noh, selles mõttes ongi nagu mõnus nagu mõelda, et üks ta puha kuhu riiki sa lähed, et sul on nagu nii-öelda mingi side või kontakt on seal olemas ja kui satud ühte linna või mis iganes, siis saad ka koos lõunat süüa või õhtus süüa. Joo, Lindpere räägib tänase päevani, et kui ta läheb New Yorki, siis seda tuntakse ilusti ära ja hüüdakse hei Joe talle. Kui sa oled täna Milanosse, kas hei Kristo tuleb kuskilt üle ulte? Ma ei tea. Võimalik selles mõttes on itaallane inimesena on hästi, kuidas ma siis ütlen, nad ei hoia tagasi. Et kui Eesti inimene näeb kuskil poes... Keerab pea ära. Pigem jah, keerab pea ära või paneb pilgu või sa saata pilgust aru, et ta tundis sind ära, aga ega ta nagu midagi ei ütleks. Noh, välja arvatud need inimesed, kes võibolla on kuskil paaris või pubis kaks õlut ära teinud ja siis nad tulevad sulle seletama, kuidas see mäng tegelikult käib, aga noh, see selleks.
Et Itaalias on nagu ja nende kultuur või inimesed on selle võrra rohkem avatud, et kui nad näevad ja tunnevad sind ära, siis nad tulevad, ütlevad tere ja kuidas sul läheb ja nii edasi. Selline põgus viisakas vestlus, minut kaks, aga jah, ei, kindlasti võib olla. Et võib-olla Varese suuses linnas, mis on väiksem ja kompaktsem ja mis oligi tegelikult korvpallilinn, siis seal on kindlasti nagu selline värk võib toimuda, et me oleme siin mõned aastat käinud Janariga ka nii Vareses külas kui selles piirkonnas nii-öelda puhkamas ja nii edasi, et selles mõttes on Varesesse on alati tore minna. Puhvetis tasuta pirra ikka tuleb? Ikka tuleb, kus ta pääseb. Ikka tuleb, kus ta pääseb, loomulikult. Aga noh, nüüd meeskonna kaasest veel rääkides, siis no, igas satsis on ka väga palju veidraid vendigi. Et, noh, ütleme, see kultuur on ju nii erinev. Täpselt, kirju. Meenuta mõni selline kõige veidram vend, kes sul karjääri jooksul läbi käis. Ja mis see veidrus oli? Oi. Ma ei tea, kas selles mõttes, kas seda saab veidraks nimetada, aga üldjuhul on kippunud asi minema nii, et kui sa mängid, noh, ma toon sul ainult Itaalia näiteid, eks ole, et ega seal mängitakse ka tihti peale loteriid välismaalaste suhtes ja võetakse nii-öelda rukisi Ameerikast, et kas ta kannatab kaela või mitte, nende hinnalipik on mõnevõrra odavam kui nii-öelda siis kohalikul või Euroopa mängijal. Aga tihti peale on nad natukene nagu kuubelt kukkunud selle koha pealt, et nad tulevad koled, siis seal on tehtud ette taha asjad kõik ära, et küll siis mõni mees ei oska endal pesumasinat tööle panna või pliiti tööle panna või rääkimata autoga sõitmisest ja nii edasi, et see on nagu võibolla siuke esimene asi, mis mul on alati nagu pähe tulnud, et aga kui sa ise võtavad seda, kas sa ise nagu lõbusad või nad on kurat vihased, et kurat ma võist autos käima, no? Võt, ma ei oski nagu mõelda. Siis selle üle visatakse ju meeskonnas nalja. Jah, aga pigem ongi, nad on nagu ma ütlen, kuubelt kukkunud, et nende jaoks on see nagu loomulik, eks ole, aga noh, meie jaoks, kes me oleme siuks, meie jaoks on elementaarne, siis võib-olla natuke nagu kummaline. Et ma mäletan veel siia maani, kas isegi Kraamas juhtus selline asi, et keegi ameeriklane tuli siia mängima ja helistas siis kas öösel kell üks või midagi sellist sinna kontorisse, et no, mul on nüüd abi vaja, et tulge kohale ja siis minust oli see Kerli veel. Kostla jaoks sinna ja siis see suur jama oli selles, et mul ei ole telekal subtiitrid alla. Assa. Et öösel kell üks, miks mitte, on ju, paanika on majas. On ju. Et noh, sellised asjad, mis tulevad meelde, et natukene ja teine maailma pilt või maailma vaade. No mul rääksid ka tänased nooremad Itaalias mängivad Treier ja Riisma, et kuidas Ameerikast absoluutselt ei söö Itaalia toitu või nad söövad oma pitsasid ja oma hamburgereid öösõnaga. Noh, see on kultuuri osa. No, kultuuri osa, jah. Selles mõttes küll nad arjuvad ära, kui nad saavad maitsta, et see on hea asi ja nii edasi. Aga alguses on nad natukene omas asjas kinni, mis on loomulik. Sinu põhimaaks jäi ikkagi Itaalia. Korra siis läksid veel Hispaaniasse ka. Mm-hmm. Paskoonia oli see sats, aga no, see jäi ikka väga lühikseks. Jaa, aga see oli mul teada värk selles mõttes, et see oli kokku lepitud selle koha pealt, et ma teadsin või otsitigi pooledeks kuuks Tokol või Schengeliale siis asendust. Et see oli teada selline projekti põhine värk. Ometi, sa läksid mingis mõttes Poloniasse ka projekti põhisena ja siis sa jäid sinna, aga seal Hispaanias ei sai suutnud, et oleks tulnud kohe mingi jätkuleping. Ei selles mõttes tuli, et ma läksin Varesesse tagasi. Okei, jah. Itaaliasse tagasi. Jah, Itaaliasse tagasi, jah. Seal mul oli ka natukene, kus juures peale seda Paskooniat ma tulin veel tagasi. Tegin veidi seljale liiga, mõned nädalad isegi sain veel siin Eestis puhata ja siis läksin ennast ravida ja siis läksin Itaaliasse. Oli ka seal mingisugused varianti Hispaaniasse jääda, aga jah, siis ma mõtlesin nagu nii-öelda kahe jalaga maa peale, et ma läksin sinna kohta tagasi, kus, noh, kuidas ma siis ütlen, kas mugav ei ole võibolla õige sõna, aga läksin sinna, mis olusi ja mis võistkonda ja nii edasi, ma teadsin. Käelu puruks löömine on puhtalt oma idiootsus, oma lollus, mida noh, tegelikult ei peaks tegema. Absoluutselt. Kaks seljaoperatsiooni. Selg on eriti asi, mille kallale väga noaga minna ei taheta. Absoluutselt. Sul on kaks tükki neid tehtud. Mm-hmm. Miks sa arvad tagantjärgi, miks need tulid? Kas noorest peast tehti midagi treeningutel valesti? Ei tea, seal on vist ka erinevaid nüansse, et mingisugune pool on kindlasti. Ma olen sellest tegelikult varem ka rääkinud, et seal võib olla põhjus natukene geneetiline selles mõttes, et nii minu õel isal on alati olnud selja probleeme.
kas tehti midagi valesti, tants seda teab. Koormused olid mingil hetkel päris suured. Seal võib olla ka, mida ma eredalt mäletan, oli suvine mingisugune turniir. Saku suurallis ma läksin kiirrünnakusse. Kui ma ei eksi, siis üks Austria mängija tuli ja no, ma ei tea, kas ma läksin pealt panema või mis iganes. Tuli ja lükkas selge, siis ma mäletan, mul käis silmes sähvatus läbi ja esimene siuke tugev valu raksakas tuli. Ja peale seda tasapisi hakkasidki seljaprobleemid, et ma ei tea, mis see õige põhjus on, aga kui kõik need asjad kokku paned, siis saadki kaks selja oppi. Tänaseks on asjad korras, elu ei sega? Ei. Ehk et see on paremaid päevi ja halvemaid päeve, aga suures pildis on ma jah, tui. Ma pean ennast, kuidas ma ütlen, toonuses või vormis hoidma, siis on kõik tip-top. Kui sa meenutad oma tsikki aega, no ütleme siis spordigümnaasiumi aega ja vaatad täna oma poisi pealt oma nii-öelda tema tegemisi korvpallis, kui palju kodune noorte korvpalli teadmiste tase, treenimiste tase on tõusnud, on muutunud, ma pakun paremuse poole, tahaks öelda, kuidas sa seda näed? Ei, kindlasti. No, oleme ausad, kõik asjad tänasel hetkel lähevad järjest paremaks ja professionaalsemaks ja detailsemaks ja nii edasi. Mul on keeruline muidugi seda võrdust tuua, kuna ma alustasin niigi ilja korvpalliga, eks ole. Et poiss on praegu 14, mina ei teen korvpallis sellel hetkel mitte midagi kui 5-miinuse mängimisest enam-vähem, eks. Aga kõik, ma räägingi, kõik võimalused, kõik asjad on praeguseks hetkeks niivõrd palju paremaks läinud, on see siis mis iganes, üke trennide osakaal ja nii edasi. Et võimalused nendele paremateks mängijateks saada kui varasematel generatsioonidel on oluliselt suuremad. Meil räägitakse palju teemal, et noorte töö, kus nagu kus läheb midagi valesti, et me mingil hetkel mängime väga hästi, ka nii öelda välismaalastega ja siis mingil hetkel me kaome nagu ära. Kus see viga sinu arvates tuleb, et miks kaovad osad mängijad, osad kaovad niguni ära, aga miks me kaome kuskilt ära mingis vanuses, ma ei tea, seal keskkooli vanuses? Teised tulevad meist mööda. Palju on ju ka seda öeldud, et eestlane on ilise arenguga. Mingi osa sellest vastab tegelikult absoluutselt tõele. Et eestlane on natuke nii ilisema arenguga, see lihaluudel ei tule nii kiiresti kui võib-olla mõnes Balkanimaas või Slaavimaas, eks ole. Aga paljuski võib-olla paneme sinna juurde ka ju tegelikult selle kande pinna, et kui palju meil on noortevõistkondi või ütleme rahva arvgi üldsegi, et palju meil neid harrastajaid on ja kui me võtame, ma ütlen suvalise numbri 100 noort, nendest mingile tasemele jõuavad 20, kui nendest 5 loobub, mis iganes jääbki sul väike arv. Võtame siin naabreid ja suuremaid riike, siis need arvud on tuhandetes ja korruta ja kes sõelele jäävad, see tõenäoliselt on oluliselt suurem. Et ja pluss teine asi on see, et ma arvan, et tegelikult on hästi positiivne, et praegusel hetkel lähevad kõik või väga palju noori lähevad piiri taha. Ja, sa oled pigem seda poolt? Et minna piiri taha. Ja noorest peast? Sõltub kui noorest ja sõltub kus kohta. Et igasuguses... 15 eluaastat. Ütleme, 15 ja kogu väga populaarne Itaaliasse minnakse. Minnakse puhtalt sellepärast, et saad Itaalia mängija pass, mis ei ole absoluutselt vale. Sõltub kuhu minna, mis on su isi nii-öelda iseloom, kas sa saad seal hakkama ja nii edasi. Et see on siuke valikute küsimus. Päeva lõpuks, kuidas ma siis ütlen, kui sa tahad mängumees olla, siis ei ole oluline, kas sul see pass on taskus või mitte. Sul omal ajal sellist asja ei olnud? Ei. Selles mõttes sa peadki Itaaliasse pead minema, viimane piir ongi 15, sellepärast sa pead mängima 4 aastat, ennem kui sa saad 19, siis sa saad automaatselt selle Itaalia mängija passi, mis avab sulle oluliselt rohkem uksi kõikides võistkondades, sellepärast et kohalikud on innas ja seal on nii-öelda limiit välismängijate. Sama süsteem on Hispaanias ka? Täpselt on Hispaanias sama, seal vist on 3 aastat äkki ja Saksamaal on kas 3 või 4 või neksida. See passiteema on tihti peale võib-olla see ajend, miks paljud lähevad teisest küljest, väga paljud tulevad ka tagasi, eks ole. Mina olen alati nagu seda meelt olnud, et mine ja proovi, sa saad alati tagasi tulla. Aga see ongi see mõttekoht või taustatööd tuleb päris palju teha, et kuhu sa lähed. Et päris igas suvalisse mõiskonda ei tasu minna, sellepärast, et võib-olla sul ei
ei ole see tase seal nii piisavalt hea, ei ole sul seal midagi õppida, tingimused ei ole võibolla päris need, et jah, kõigepealt ja, alati noorel mängijal on tore mõelda, et ma nüüd lähen välismaale ja pudrumäed on kui vägevad, aga reaalsus võib alati teine olla ja siis sa tuled pettunud tagasi ja see võib natukene mõju avaldada. Teie peres kohvrit hakatakse pakkima poisi omasid millal? Ma olen teda kurvastanud, et lähima kahe aasta jooksul ta veel kuskil ei lähe. Aga kipub? Ei, ta läheks juba omne päev. Juba ammu. Juba ammu läheks. Aga miks? No see on see, et välismaal on ju alati parem. Kas sa näed täna tema treeningute pealt, et põhimõtteliselt ikkagi on ka võimalik Eestis mängumeheks saada täna see nii-öelda meie treeningssüsteemi juures? Absoluutselt. Kui ma ise käin vaatan seal saalis suve ajal tegelikult, me vanasti minu vast ei olnud suve ajal sellised, et sul on võimalik treenida suve ajal. Just. Praegu pakutakse, kooli vaheajad on täidetud kogu aeg, suve aeg on täidetud ja ta on seal saalis päris palju. Jah, ei, tema elabki selles mõttes saalis ja neil on nagu selline vägev sõprad ja seltskond, kes on kõik Kossu vennad ja Kossu fännid ja iga vaba hetk nad vedavadki saalis mitte Viru keskuses jängides, et selle koha pealt on mul süda rahul, et sellises ohtlikus eas veel ka eriti, et pühendatakse spordile ja pigem mul ongi tihti peale mure see, et tõmba nüüd natuke pidurite puhka ka, et sa ei saa kogu aeg pall käes seal trampide ringi. Aga tal on praegu hea treeninggrupp, neil on tugev sisemine konkurents, ma arvan, see viib neid edasi ja ma arvan, täiesti Eestist on siin võimalik, kui sa ise vähegi tahad, siis igale poole minna. Seda on hea kuulda. Sinu meeletud kogemust juures, praegu jalgpallis arutatakse samamoodi, et inimesed, kes meil on seal piiri taga olnud, kes rohkem, kes vähem, et nad ei ole kuidagi jalgpalli juures seotud. Mm. Sina oled nüüd olnud üle 10 aasta välismaal, sul karjäär on meeletud pikk olnud kogemusi tohutult. Sinu eemal jäämine korvpalli juurest oleks kuidagi nagu imelik. Tundub sul endale ka nii või? Ma ei tea, kas just imelik, aga ei, eks ma loomulikult südames tahaks jääda sellega seotud, kas või täpselt just rääksime poisist, eks ole, et ma ei saa seda seina kohe niimoodi vahele tõmmata, et see oleks patt ja teisest küljest oleks nagu imelik ka, et need võibolla siis ütleme teadmised või kogemused, mis on aegade jooksul omandatud, need kuskile nurka visata ja mitte midagi nendega peale hakata, aga teine külg on loomulikult see, et kuskil kuidas ma siis ütlen, ma ei saa jalaga ust lahti lüüa ja öelda, et ma nüüd olen siin, et ma nüüd hakkan nüüd seda asja tegema, et alati peab, ma ei saa öelda, et keegi huvi üles näitama, aga kellegiga peab koostööd tegema ja selles mõttes ma praegu siin nuputin ja räägin erinevate inimestega, et kuidagi ikkagi korvpalliks siis seotuks jääda. Sildu põletanud liiga palju ei pole, tal tehkisid äkki ei taheta tagasi. Ei, vist ei ole selles mõttes, et ma ei tea, sul on telefoninumbrid olemas, sa võid ju küsida nende käest. Kas tahetakse kangurit või tahetakse? No selles mõttes jah. Ma hakkan su agendiks praegu. No aga miks ei? Ehk et sina võiksid igale poole minna, sinu jaoks kohti, kuhu mitte siseneda Eesti korvpallis ei ole. Ei, kõik, mis on olnud. Absoluutselt, selles mõttes, et kui on, kuidas ma siis ütlen, kui ideed kattuvad ja visioonid kattuvad, siis ma ei näe nagu pointi, et miks peaks mingisugust, ma ei tea, sõrgasi vastu ajama või mingit vimma pidama. Et kui nii-öelda maailma vaade on üks, siis miks mitte? Kindlasti sul üks maailma vaade, mulle tundub jalgpallu Ragnar Klaamaniga, kellega te olete head sõbrad ja palju arutate, ma usun ka sporditeemadel. Ja ikka. Klaaman üritab täna tõmmata käima mingit jalgpalliakadeemiat, mis, ma ei taha öelda sõna mingit, aga ikkagi üritab käima tõmmata, et natuke enegi seda jalgpalli kurba seisu paremaks teha. Kas siin võiks äkki olla Eesti esimene selline Kossu ja Vutimeeste ühine suur klubi, et Kangur hakkab Kossu poolt vedama ja Klaavan teeb jalka poolt, et sünniks selline Eesti versioon, näiteks, ma ei tea, Barcelona või Real Madrid või midagi sellist. Ja ideaalis kõlab väga, väga mõnuselt ja eks tegelikult kunagi on põguselt sellest ka nagu räägitud või mõeldud, aga reaalsuses ei ole veel kuskile või ei olegi jõutud kuskile. See on nii pikk protsess. Nagu sul on aega ka. Mul on isenesest aega ka, et jah, see tuled siit päris hea idee meelde, et ma kindlasti mõtlen selle peale. Ehk et sa tegelikult ju tahad jätkata korvpalli juures. Jah. Minu lihtsalt, ma ütlen lihtsalt, et minu jaoks on hästi keeruline noorte korvpallist ma ei tea mitte midagi. Peale see ei saa olnud siis. No jah, et ma ise ei mänginud, ma ei tea, mul on hästi keeruline oleks olla lastetreener.
kuna mul endal ei ole seda ABC-d nii-öelda olemas, pluss tegelikult ka treeneri kogemust kui sellist mul praktiliselt praegu ei ole. Et ainukene, mida ma tean, on see, et ma vaatan poisi mängi, ma näen tema trenne, ma näen nii-öelda võistluseid, aga tegelikult ma seda metoodikat ja köögi poolt väga palju ei tea. Et kui ma kuskil ennast ideaalis näeks, siis kas tõesti siukene... No, 20, 18, 20 või siis mehed, et seal ma juba oskaksin võib-olla natukene nõu või jõuga kaasa aidata. Aga sellise suur juht ja mentor ja õpetaja ja last treeneri tööd teised ära, et sa ikkagi hakkad nii-öelda direktoriks? Direktor on ilus sõna ja üks direktor istub... Direktor istub Tartus. Direktor istub Tartus, praegu ta on muidugi käärikul selle, aga jah, see ma võin ka selle peale mõelda. Direktorite suvepäevad. Kahtlemata. Mis sa täna üldse teed? Mis moodi sa täna oma päeva vedad üldse nüüd, kui korvpallur ära on läbi? No praegusel hetkel peale seda ma lähen kohe trenni. Aha. Et peale sinu saadet lähen trenni. Et ma üritan iga päev natukene ennast ikka liigutada, et veidigi nii-öelda keha ja vaim oleks natukene nagu nii-öelda toonuses. Et mitte lootuses, et keegi sul helistab ja pakub, et tule tee üks hooaeg, teed siis keils? Ei, ma seda lootust mulle ei ole enam. Et ma sellepärast ma ei treeni, et ma pigem treenin ikkagi enda pärast, et oleks füüsiliselt enesetunne hea ja natukene nagu nii-öelda peaga selgem, et liigutama peab. Väga palju ma praegu ei ole nii-öelda jooksutrenni või midagi sellist teha saanud, sest et ma käisin siin peale eelmise hooaja lõppu või ütleme juulikuus käisin jalaoperatsioonil, nii et ühtegi jooksusammu ma otseselt veel teinud ei ole, aga jõusaalis natukene rauda rebin. Rauda rebid, seda on kahtlemata näha ka. Need operatsioone nüüd on sul siis nüüd loodetavasti rohkem ei tule. Et... Väga loodan seda. Need on vastikud. Ega nad mõnused ei ole, jah. Selles mõttes, et eks ta on... Noh, ma pean kõige nagu nii-öelda operatsioonideks ikkagi neid seljaneid, et see taastumisprotsess ja tegid selle esimese operatsiooni ära, siis aasta hiljem tuli täpselt teine, et see tuli sellise psühholoogilise, no see oli korralik laks selles mõttes, et ei olnud lihtne nagu sellest august välja ronida nii füüsiliselt kui mentaalselt, aga noh, ma arvan, et see on, käib selle tipspordiga kaasas. Kuidas tipsportlane vaimselt kõige raskematest aukudest välja tuleb? Mõni kukub pudelisse, sina ei kukkunud? Ei. Selles mõttes, et ma ei saaks öelda, et ma nüüd täis karsklaneneks olen, et aga ei mingit sellist pudelist kukkumise perioodi küll ei olnud. Et eks sul on vaja jah, vaimset tugevust. Tuleb välja mõelda, kuidas sa selle reebel tagasi saad ja eks see on paljuski kinni ka tahte jõus ja võib-olla sportlikus vihas. Et ega arstid ütlesid mulle ka, tihti peale anti mulle mõista, et noh, võib-olla tõmbad natukene juba tagasi, et ei ole nagu mõtet, aga see ongi inimese iseloom, et mina siis tollel hetkel ei tahtnud hästi alla anda. Karjääri jooksul sa kindlasti teenisid tohutult raha, aga kindlasti... Ei teenid. Aga kindlasti mitte nii palju, et võib-olla nüüd ka elu lõpuni rahulikult jalad seina peal olla. Absoluutselt. Mingil hetkel on vaja hakata selle peale ka mõtlema. Väga paljud tippsportlased, kes karjääri lõpetavad, ei oskagi nagu midagi teha. Sa ei karda oma tuleviku pärast sellepärast, et mis must üldse saab? Ei, loomulikult kardan, iga päev mõtlen, mis must saab. Eks ma siin mõtlen seinas seina, et kuidagi tahaks korvpalliga seotuks jääda, ei oska nagu seda õigesti enda jaoks välja nuputada ja nii edasi. Et kui sa oled harjunud ikkagi spordis sellise disipliini või sellise rutiiniga, eks ole, ja nüüd sa astud sellest välja, siis ega ta selles mõttes lihtne ei ole, et nuputamist on palju. Ometi teist teed sa endale, kui sa oleks täna 20-aastane, sa ju ei valiks. Tegelikult on see äge olnud. Ei, absoluutselt. Noh, ma arvan, et kõik korvpallurid saavad öelda, kes on vähegi mänginud või mängivad. Et nad on selle koha pealt õnnelikud inimesed, et neil on nagu töö ja hobi on nagu ühte ühendatud. Et mõni inimene käib kontoritööl ja siis läheb arrastab oma hobi, teeb sporti või mis iganes, eks ole. Siis me oleme need õnnelikud, kes on kaks ühes. Viimast korda siis jooksusamme teed, lubad? 21. september oli selle. Peab jooksma. Ma ei tea, kiiruseid ma ei lubada ei saa, aga jooksma peab. 21. september? Jah. Ja tonki ka soojendusel? Ärme nüüd nii... Üppealga lõikesid ja kumba? Teisti jalga. No siis on lihtne. No tahaks loota, aga ei, ma lubadusi ei anna selles mõttes, et miski pärast on see rõngas läinud aastatega järjest kõrgemaks.
Jah, see võib olla küll niimoodi. Igal juhul, Kristjan Kangur, et rõngas püsiks sama kõrgel, kui ta kogu aeg on olnud, et sa jääksid korvpalli juurde. Seda ma arvan Eesti korvpallile kahtlemata vaja. Ja mul on väga hea meel, et sa tulid. Sa ei käi tihti rääkimas, aga nüüd me selle tunnikese siin sinuga veetsime põhimõtteliselt su trenni ajast. Aitäh veel kord. Tänud sulle. Selline oli siis Betsafe Spordi podcast täna, kui külaliseks oli oma karjäärile nüüd kriipsu alla tõmbav Kristjan Kangur. Uus külaline juba septembrikuus. Kohtumiseni.